Ahanba magtada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikokno na khurumjari. Ngasi sumayam gi damakta nongairaba funga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Lairembigi Macha Huralkhiba. Wari asibu ibirakpana Athouba Meetei. Hauzik wari asi mayam gi mafamda kudol tamjari mayam punna taminarasi. Mi sang bakinaba onthokna chawkhraba nungi surungni chingdumni surung aduda kanagumba miyoi amata changnade manak nakpada leiba khunja singna asumna khane surung manung adu sanana pik thana leiramgani aduga sana lupa singdu laitina ngak selamgani maram asina numidang hek yobaga surung manung adusu angang ba mengal ngalibani nong mamanak nakpada leiba khul adugi miki laki daba huran banipa anikhak surung adugi manakta lona changle aduga surung adugi manakta lumlaga nipa amana yaima surung manung sidi pumam mamine hoini tawtomba numidang oina tarakpu fawba ngairasira dude mai ngalakpa ngairasira aikhoi anina kotlaga pudawriba sana singdo numidangda masek mangal thokna ugadawribane aduna amuk chathok chasin tawraga mina ukini mafam sida changbagi athingbasu leibanina phare adudi numidang tarakpa ngairasi law masigi kazil sida famasi tombaga yaimaga do numidang taba ngaina surung adugi mapalda famlingai surung manungda nupi amagi makhol tai moi ani do angakpa pokna tombana kadomdagi makhol no yaima ida sidi surung manungdagi male mayamna hainaba laiga do oira jalo ha ida yaima adu idu jalami ida athingba thamlishi laitin leibagini surung manungdagi mengal kharasu mapalomda amuk mam amuk ngan tawna mapalda kapthori aduga nupi ama awaba ama khangbagi khonjelda hauna kapagi khonjeldu tabada yaimana nupi ni masidi tomba angang unabagi awa chaina khangbu sumale mani ta nupi gi khonjel ni moi ani da surung aduda lona changle moi ani na changlakpaga maingal du amuk mamkhre moi ani du amamba mar aduda mama du na chali tombana yaima tabro yaima aidi karimata udrhebo khangdre da huran bana amamba da udabasi ngasina ahan bane men gam ta de tawrise usi de le hey usi ne le ish moi ani na ngangnari bado surung manung yona pumnin nili tombana yaima thosira ai sum kirebo adumai hayakanu tomba hina sum kiremi moi ani da mama duna mapanda amuk thogle tombana mai ama tawraga changshira amu hayaima hoi mai ama tawraga amu changlasila moi ani do mai jaw ama pairaga surung adu sum changlakpada surung adugi makharomda achauba nongi thong ama hanglaga leirami tombana lai thong ni side hayaima mane thong sa adum hanglaga leiba male yaima ga tombaga da nongi thong dulan selakpada umang ama amuk leirami masu kayagi uwa pambi hairang leirang pambi mayamna umang adu yengbada onthokna phajahankhre umang adu manamsu yamna nungshirami yaimana ish manam sidi khunung shiamane angakpa namu taibang pal amani dana sidi hai daw tomba tombana ekhoi ni shibu mangkadi natte ko hayaima ngai ko mangla taibang la haibada pairaga amukta yengei kariguma pairadi mangoi duni bani se hai tomba ai paire ni tombana ho nangi do paibana ti da chokhatpa sanabane as mafam sigi fajabasidi lairei pakni ko moi ani do mafam dugi fajabado koina leina yengna chali machu kayagi use oya kaya masu gi tin fajaba kaya malang tarangda tapna ingna paina tombaga yaimagada kina su yengnari aduga
Kurak amaga khoi amagasu tombaga yaimagada yengna paibada thengainari malang tarangda. Tombaga yaimagadu umang adugi phazaba amadi nungsiba manamda ngauringai. Pokpa kuidriba angang masa ama kapagi khonjel ama naknatai. Yaimana. Angang kapagi makhon natra haida. Mani yaima. Angangi makhone. Moi anido angangda koi thirakpada. Phazaba u amagi makhongda pokpada ngairiba khoiri kappada ngairiba angang nupa masa ama. Usek makol manba amada phina mon khanglaga ningtha amana yomlaga leirami. Adobo pokpada ngairiba angang do khunungsi ama tawrami ubada tombana. Yaima. Karigino aina angang si ubada asuk yamna nungsiribase. Adoni do angang se masak su khupaza ama tawna nungsi. Yaima. Laigi masaga oirazal angang sibo. Managa oirazalo. Surungda maingal ama hehek thokhalido. Ida surungdagi maingal thokhibadadi ipa ipu haktaktagi ni haibane. Aduga angang asidi pokpada ngairi. Aduga mafam sisu yamna tonganba. Angak mafam ama oi. Moi anido maram sunglei leitana angang do nungsimandana mapalda puthorakle. Nongsu ngalamle moi anido tholakpada. Tombana angang do pamna moi ani do chali tombana. Angang sigi mamit sidi onthokna phazareda. Yaimana. Ita angang do yung pongge. Khangde angang se ai de pam pamningi. Ngai khoida ai adum pongge. As piro ai yung pongge. Yari tombana piro me. Kari no ita angang si muli sibo. Thado ni yaimana ngbo. Kaino tomba. Na tomta na thengna ba angang lu sise. Adudi na tomta na thengna bro. Ha angang se. Adu le na haise. Ibani na thengna baini. Amuk pamna si haise. Moi ani do lam hang do da khanare angang do munare. Angang do lam hang do da wa laung na kapai. Angang adu na kapada lam hang adu pumnin nili. Moi ani do tumin amuk lei yaimana. Yum yong na basalaslo. Ki ba masam yaure sidi. Ado thambadi angang se. Aingonda hana thamni. Tombana. Yaroi. Ekhoi hana thamni yaima. He tomba lawa dudi piro. Angang si hana gi mafamda thamursi. Yaima na tombadagi angang do mulli tombana angang do kanna koli moi ani do lam dana thindat nare. Ngai haki matong ni angang do yaima na pamlaga amuk lai tomba do mamai mami to ipompomna angang do da yenglaga maningda chali. Somda surung adugi manungda leiba phazaraba umang adudani. Masak mataw yamna phazabi. Masam mana yamna phazabi. Ngorok ngongbi wang chawbi nupi ama chabi yaba uhei khara polangda hamlaga angang lihawu mafamduda changli aduga nupi da mafamdu koini yenglaga manam namlaga mafamse hana namlamba manamdu namdena nupi du uma khongda changli aigi isa kadai de lekhrage nupi du saurba uma khongda koilei leiduna chali Aigi isa kadai de lekre. Hey, isa sango thamlamba use kurak sing. Aigi isa lekte. Aigi isa ubra noi. Ha. Aigi isa lekte. Noi. Aigi isa thisilao. Use kurak sing do machil amata khumde. Nupi do nongthak lekha koini yenglaga makoktagi masi ani inthore. Huya ani do tumthore. Khuzil sing do sangdore. Noi. Aigi isa udre. Adu ay betarabadi. Nay kanamata umang asida lay yaroi. Managta hawa lay pampi amata tongba kurak amana yamki na kumlay. Namidang oy bana. Ay koy loy na tumnaghibana. Ay koy karimata uhawdre Rajkumari. Adu di noy di. Aigi isa sangbat natre na. Ha. Adubo. Marum konbi usek amom amana uthagdagi usek marolda tamna nupidu da hairi. Taibang mi ani khak laklambane. Aduga Lairembi nangi nasado puraga satkrabane. Kari. Nangdi kari gi yenglaga lihoriba adudi. Ha! Nupidu umanga duda hauna kaplamlaga nupidu manam namduna surunga dudagi magi tamthiba saktam maduda thoglei. Nupidu surunga dugi mapalda leplaga koina yenglaga. Isagi manam sidi
awanglam da chakrena som da yaimagi yomdani yaimagi nupina angang adu yam nuksina pamlaga angang simadi aina tomba da piraroi khutnung si amatang na nuksire aidi angang si moima ba angang do yama paning tha di tomba na pai kramale aina kharasu phukibani tomba do adugi mayumda tumina lehorabani kapaga karigi phuri bana nangbo phajana ningthina hainau yadro kharaga pangjabado yaraktabagi ni phuri bado adu nupe nang ai khoina surung da changlubagi wa kanamta daidok pa yadeko angakpagi khufaza mafamni surung adugi manung da leiriba umangado manam sisu angang sida namliba manam simakni aidi mafam do sana soidina thoklamgadaba male heloi kada leiramgado male yai mana surung da urakpasing magi nupida yam nungaina wari lina lina angang do karigumba mahi amana iru sitnana luza thokpirami aduga somda tombadu angang dugi ningtha do yenglaga ningtha sidi kaidodori baina sidi noi nama na pa shibada thiluso sidi kadai thanu masalaga langthoge tombadi nupi thidriba pakhang aribani tomba yamna pangi mahak huran bane haibasu legai khunja singna khangbanina tomba nupi phangdabani tombado angang dugi ningthado mi tadaba lamhang amada laktuna langseklamle aduga tombado mayumda iru sekna luza thoklami hauji angang adugi manam ningtha aduda khakngai hori hauji angang adugi mamada tombana hundoklamba ningthado pairaga masak mato onthokna phajarabi nupidu tombagi khunda changlakle lairembidu ubada khul aduda leiba mi oi pumnamak ngaunarami pakhangdagi hauraga nupi thirabani pasing horel sigadaba hanuba phauba nupi aduda ngaunarami aduga nupi singsu masama mau oining patanatana leisabi sing phauba magi masaktu chaningba ama yauna ngaunarami lairembi aduda lairembi do masagi ningthadu manam namlaga upambi amagi uphal amada tumina phamlingai ahal nupi ama changlaklaga ibe madi masak yamna phajai ibe mabu khullesida kaidawba lakpano ibo ningtha se manam amukta nambiyo ibo ha sidi aidi karigi manam namgadawriba ha karigi namdawriba no ningtha se ibo aigi isa mangkre isa do khul asida leire mayam do lairembida ngakna loina adum yengnari hanubiduna nasa thiba laklira adudi nangbo ha isa thiba lakliba ne ai ibo oh magi si mangkraba masadu thiba luxury boire ibema law nang aigi yumda leiraga nangi nasado nabok yauraga thisi law imungda jangsi law ahal nabiduna lairembidu magi imungda makhut samlaga pusinki adubu lairembi adugi leifam umang adudadi onthokpa ama haibadu oire lairembidu magi masado karigumba phangdana halakpa tarabadi umang aduda leiriba usik waya atai thawai panbasing moi loina hatok pirani haina kinari thawai panbasing su umangdu thadoktuna kadai chasige khanari khoi amana yamna sathiba rajkumari ne mahak umang asigi mahaki masadu bu phangdri phawbadi umangda changlakhiroi adubu karigumba phangdana halakpa tarabadi aikhoi amata hinglaroi meya usik amana aduni maram asina aikhoi pambai amadi khanasi kang amana natraga mayam aikhoi puna thiba yaurasira rajkumari gi mazado lei pambi amana chen ba pai bangam banoidi phare hingna ba chena khini noidi adubu chen ba yadaba aikhoi di mafam masida adumak sibagi phibamni aduna aikhoi rajkumari gi mateng pangse tanjada da usi ama sensilei usi aduna chen gumse aikhoi noi mafam sida adum leyu rajkumari do magi masagi leifam khangkrabani aikhoi angang adubu phangba lai khurumsi usi du surungdagi amuk sen thokre somda khulda nupi ama magi masa thiba lai haiba pawta bada yaima amadi yaimagi nupi thoinu du pakhatpana loirami aduga amaromda masak matau phajabi lairembi aduda ngaujaba pamjaba phattaba oktaba mi oi khupu kharana hanubi adugi mayumda changduna lairembi aduda ayat apan piba horami adubo lairembi nupi adudi masada akiba amata yaudana lairembi aduna mi oi khupu adugi lusingba aduda hairi
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯩ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕ 이베마 미오이싱 ꯑꯁꯤ 미fat다 ngaktani aduna nangna moida sinariba thabakto sinaganu ai nangi angang do phangnaba thige hayanubi ikhoibu mifatda kaidudi nang thangsida thillaga halaga do nipa do hanubi da thangpak ama laktana langshilei adubu angakpa amani nipa do langshilakpa thangpak adugi hek mapada thangpak ama huru huru unglaga maikai salai khangdana yangna paishilei aduga thangpak tuda kang launa thongki fattaba mi oising adugi thangpak ado nakalgi faklangda drop launa yungi aduga menman tadana paishilakpa thangduna leimaida mafam chana yungi lukhoida yungliba thangduda yenglaga oh sidi khatnabasi amuk hauridana ingonda thang langsilakliba iboki masu morambani moramba araiba minate wang chauradana masakna masak phajariba masa mauna phariba moramba do masamna lengzum yauna thadariba lairembi di moramba ubada tu khyau launa tapna chungi aduga hena ngakliba amana yaimaga tombaga di lukhoigi mini lukhoina yaimaga tombaga du surungda sana huranba thajinbani lukhoina nubi nupi sidi aigini khangmunang yumsida inai taningde law thokshimaya morambana lairembi nupi aduda isalgi angang mafam asida khulsida laikhra haba ibung ai daibang minate ai gi isa ado laina pi bane khul asigi kha thangbada surung amale surung adudagi yamna changlaga manglan gum phajaba mazu kayagi uwa hairang leirang pambina leitengba umang amale umang adugi raskumari ni ai umang adubo ai nangak sinajabane madugi damak laina ingonda ai gi apamba amani jau haibagi ai na isabu ni jaki surung adugi nongsu pangbada nung na thong panba surung asauba amasu leibane madugi nungdo hangdokpada sana nga akta leiba surung ama amuk leigani adubu madugi sana surungdo hek hangbada aigi umangado matam chuppagi thonglon khini maram asina ai mafam adudagi thoklakbani haibase kanagumba amadada khanghanba tawbigano ibung wari asisu ibunga iboka khakna khangbiu aigi isada puraga thuna changjakraki aigi umang aduda koina leitharaklabadi umang adudagi use oyasing aibu thiba soidana thoklaklagani makhoi singda tholakpada aigi leifam khangna khragani thawai panba singdo ai udabada mi painaram lagani ai nani surung ado laitin kanba maphamni mi amata changba yade sigani haina miwa sandokhibase thaina dagi leiraklaba chahi lising kaya suraba wari se napuna wari ase khangbana napuna sana leifam adugi nungi thongdo hange tawi adubu nungi thongdo hangbada hairiba ibemagi umangi thongdo longa dawribani aduga sana leiba nungi thongdo hek lonbaga umangi thongdo hanga dawribani luribadi sanagi thongdo hek hangkhibada lonba yamna lui aduga chawraba umang manung aduda phangliba sitliba nungsit numiki mengal khudingmak aikhoigi mapalgi nungsit nungsadagi surung aduda changkhiba ngaktani madugidamak aina sanagi thong ado napuna hangbada aina thingki lairembiga hanubiga adugi waridu lukhoina maningda lona loina tathokre lukhoidu yamna harauna
Adadi nupi sidi lai oire. Adadi magi angang si yai madana traga tombada leire. Aduna nupi asida angang si piba yatre. Sanagi shurung adabu aina hangdokpaga sana singdu aigi. Lairembigi wa tokro. Ma siba sidaba ai magi umang sigi wa mawa laude. Aigidi sana. Aigidi sana. Adubu moramba nadi makoigi wari do lukoina takre haiba khanglaga lehorabani. Moramba yamna khanganba uganba matik mathauna leiba ni papa khangamani. Adubu moramba mama mapamba sa khanghaudre ibokna yoglakibani. Lukoi so araiba mi natte chawraba khul aduma magi misang chamada mari phudi magi mi oi. Maramdi makhoi mayam do lukoi gi maral chari. Lukoina haive indabada lofam satba. Lukoina sabiba yum kai thudekba manghanba tawbi lukoina. Aduga lukoi nupida haifet chopa nipa oibana. Lukoi gi arangarakta khoisop thuduna nupi kaya. Lukoi gi nupi oiri hauzik adubu lukoi pakhangni. Masini lukoi gi matik mayai. Lukoi gi yumdani lukoina magi chaklem saba mi amada. Tumbudu hana koru amuza. Mana khara pangmane mangonda hangsi wase. Hauzik tombadu lukoi gi manakta tamina lepli lukoina. Itaw tomba. Angang dubu yai mada lady bro. Ha itaw biya. Itaw lukoi. Aidi kari mata yauzade. Angang du yai mana dum pukrabane. Ash angang do kanung shimani khangra. Ngauradana lang trick langadana. Mama do yang phajabane. Aina magi changpham surung do. Mapun si chupagi thong lol silaga. Nupi do. Aigi oiragadabane. Angang do aina yoglaki. Moi animag itu isa oina. Aigi sana sangai da thamlagi khale. Maharani oina. Aduna yai mado. Aigi da amukta laknaba. Nang yai magida. Amukta chalu itaw tomba. Itaw lukoi. Aidi yai maga punsigi khanare. Aduna itaw ai sasaroi. Itaw oina adum chatpiro. Lukoi do mamai do paktharambadagi tombada khana yengkhalei. Oh, hoi, yai mado kauragi da. Tombado yai magi thongjinda leplaga. Yai ma. Tabro yai ma. Aine tombane. Nangdo lukoi na lao yemoida. Yai mado khumlakte tombado matomta. Yai mado angang do puraga soidana chelamani. Oh, thokna nungsikhrabani da angang do. Ado lukoi na khalibu wakhalsibu aphabrane. Ai su lot khrageda. Ado yamna nungsikhraba apikpa angang do yai mana yokja khrasanuda. Lukoi de shan onba mine. Somda yai mado magi nupi thoinuga charu iku amada lotli thoinuna. Napa nang tombada lakpra yenguko. Ai di angang se ithadagi amuk hana pithokpa ngamlaroi. Biroi. Angang si puraga kadaidanoma thapna chengkhrasibani. Ado hauzi egi puknungda yauriba ibanagi isase taibang mitam labakan angang se mag hek pokminaba masin manawni khumsi ko nupa hoi khumdobani moi ani da charu ikuda lotlingai tombadu lukhoi gi mi oi kharana lamhang amada tap taba makai phubiba yai maga thoinugana lamna mu ure nipa amana tombada karigumana ni yai mada thiraga angang du punna ta lukhoi gi manakta puroktraba nang hatokadabani khang yai mana angang do aingondagi mullaga pukhibani haidana aina hauji ai yai ma thiba phangtre noina muk thiro adudi nipa amana huran base masin gasu khumine mase adudi nang khopaksina hai tombadu mayam sangdana net pakaw tawbada siraba male mioi singduna mafamdada hundoklamle tombadu nong manini hawkre tombasu mafamdada siraga taraga adum leiri somna Lairembi na morambada sauna karigumba isado phangdaba thoklaba nakhoi aibu warogano ibung jingnaba khudingmak aina jarak piba hauragani isalgi angangi ningthado aingonda piyu ichar aina ichalgi angangdo soidana phangnaba thigani hoi ibung aigi isado khul asida leiri hojiksu
Adubu isagi manamdi maangkre ibung. Isagi ningthase paisilo se ibung. Morambado khangi lamhang amada ubambi amagi makhongda famlaga asuktam thikraba surung asida changbangam mi haibase huran ba mi gumba natanadi changbang bloise adungai matamdagi surung asida sanalpa lei hainaramba mi oi kaya amasu leikre changluba kaya lai okna duna sikre morambado wakhala makhanba gumna amu aina chingnari basi soidana oibatai yai maga tombaga soidana oiramlani morambado matomta wakhal khana famlingai athapada khunjare khara lamhang amada huptuna sinsinaki moramba so sinsilubada tombagi asiba haksangdo thengnaba oiramle khunja singna aduga somda charu ikuda yai madu tombagi sifamduda yam kina yenglaga daribra nupe tomba se shiramale ngahalu khoigi mi oising phurambado ma shiramale tomba bo hali base angang sigi soidana oiramgani nupa moina law khong tawbado angang su yamna panaki yai ma haina su tomba na haiki lokhoina angang se kari maram gi pawli bazanu ha mapa tomba gai khoyani se lokhoina surunga duda sana lebani huralu chona thajin bane oh ai keno ma chingnari adudi nabi tomba na angang se magi wai gi yadabagi tombaga ikhoini na puthorakpa sanalupa singda lukhoina tombada puthokna ba hairamgani maduda aina loina puraga chengkhrena haijilamgani soidana mana lukhoida adugi lukhoina tombada sana puthoktabagi tombase moina phubada siba soidana oigani thoino madugi mande wase angangi oigani aduna ibani lukhoida changjira sira nupa sanadi phangde angang si phangena thangai sengna haidokla sira lukhoina ekhoibu thidringai ekhoina changjabana hena pharani thoino yai mana angang do pamlaga oh angang asigi manamse kaya da nuksi khrabana mama tombaga ekhoini na changluba fajaraba umanga dugi nuksiraba manamda angang sida sunnamli manamsi hojik su amu mahakki manamase kokpa mangba kauba leite namidang tarakpaga yaimaga thoinungadu lukhoigi manakta chatkre aduga morambado tombagi asiba masado khulil fawba thangba yarumlaga morambado tombagi sifam mafamduda amuk lai morambado tombagi sifamduda leplaga angang dugi ningthado chetna pairaga lukhoina hatpa oiramgani tombase tombagi se yaima thiba lakpa male aduna yaimada soida soidana lerambasi morambado mana pairiba angang dugi ningthado manam sangna namlaga nongpuklomda oigani morambado nongpuklomda yenglaga khara thapna leiriba yaimaga thoinugana lotlamba charu ikudu tamna chakhi somda tombagi asiba masado mangolda thamlaga mamado tombabu kauduna kapli ibungo imagi ibungo huranbo huranbagi tarani mapugi nongma aibado imagi ibungo huranbo huralibani haidana yum masida lan amattasu tunglamdaba lawi khol amattasu hurandana yum sida puraktaba tombagi mapana hai yai nangsu henjille nangsu law inkhon bu huralaga purapa yabadona icha siba sidaba ai khoi gidi lukhoida chingna hanba yati lukhoina hatpane hek hairubada ai khoi gi yung kasai mai thakhi ga dawibane ai khoi lukhoi kanse ha aduni mapa isa huran ba sibudi lukhoi ni hena kane nazanu pase mai khara thuna thadokhrasi ngaiko khudok ka sibra amuk ta na yengkhisi lauba yaba makai loina lokthok horasi mana seliba khudai sisu lokthok hosi furit sisu lokthok hosi aina pamuri de nachani pabu laugada ba singduni ni aina pamuri base
Natraga mama. Aswai khara lapa mafam amada lang throkrasira. Hana sani pasa. Sa usina marai na saja krasani. Ahaya pang akta laikai mi singsisu. Asiba se dog laun heta pusile yum sida. Manam sa siyan ba hawri ni. Kaday mama. Kuday pi singsi lauk tholaga. Lamhang amada hundok lusilaw masi. Onthok pa tombagi mama mapa haibaduni. Tombabu maningi lobuk lomda mamaga mapaga na yomlaga pukri. Aduga somda. Yaimaga thoinuga do lukhoi manakta kaplaga yaimana lukhoida. Itaw lukhoi. Aikoi shanadi thengna jarakte. Angang sini aina lochari base. Ta lukhoi. Ima kambing okja sini. Iwana sana machet khujil mamai ama phopurakte. Angang se kaktani purakli base. Lukhoi di angang du pamlaga angang adu da munna yenglaga. Angang si di. Kunung si matawna phajarida. Tasengna angang si. Aigi isa oiragadabra. Oibiro itawgi oibiro. Itawgi angang oibiro. Itawna yokjaro. Aigi di ama pokadore. Masi sum yokjarage. Moramba du mayumda halakle Lairembi du moramba bu ngaiduna Lairembi Lairembi aduna. Ibung langla langzin phangbra. Aigi isagi. Phanglamlaga khunlan silakpaga amuk mangkhre. Adudi ai isana thiba tare adudi. Pinga khinoi chal. Law. Yaimagi manakta chalusi. Yaima haibadi kanano ibung. Nangi na sa hukibadune. Aina khalibasidi. Angang du haktheng na uba pambadune. Angang du udana hekta ipong phungna thiba haibase. Amadagi amada koithei theikhini moina. Aduga angang do aikhoigi khutta leitabana. Mi amatada khut tharbu yaroi khoina. Karigumba phattaba mi makhutta taakiduna angang do phattanungda thokrabadi. Nangna mi phatniyamna halabasu. Isadi halaklaroi chal. Lairembi da sawba khangtap tap thaki morambana. Angang do chapchabi kada dilei habdo. Madu hana khangkhijai chal. Ibok do mapalda moramba bu kau kau duna changlei. Moramba tomba do mina hatlame hairi ni mabo. Lairembi do swai lawi. Tomba haise kanano ibung. Huranda mini. Nangi angang huranda yawba mini chal. Lukhoi na halaga. Mama mapana lukhoi kibagi. Wa sakthoktabani bo. Onthok pa khul haibaduni. Ai di leiba kire da tasengna. Lukhoi haiba mi do. Ai ga mukta unagi ibung. Ngai khoi chal. Yaima do lukhoi na hatkibana hanba dare. Aduna yaima do hana amukta unarsi lawi chal. Moi anida. Yaima gi yum tamna yam thuna lakpaga. Yaima gi yum lomda phimu setpa mi oi chanimu thang amam pairaga. Phanpha songsin khiba morambaga Lairembiga na labna ui. Somda phimu setpa mi amana. Araiba mi na te ko yaima se. Aduna masa se hana phana ba hotnagadabni maya. Nipa amana. Mana ngamdana kayam yam na ngamdorige. Taribra noi chama mapanda leiramo. Law aikhoi chama manungda jangsi. Yaima do imungda. Taribra nupi. Nang kangthol makhada. Aina lutpham ama semlise. Masidu kumthakro. Aina thong hangdokri phawba tholokpa yadeko. Nang thong se thuna hangdoro ko. Hoi kumu thuna. Yaima na thongda makhum hek khumbaga phimu setpa mi chamamu kha wangi thong singdu phakairaga thang amum pairaga yaima da songsilei nipa amana yaima da. Hoi nangi namit loire ngasi. Hei ya. Yaima do manaktagi yosei ama tap langno pairaga phimu setpa singdu da songsinki. Hei ya Aishu aina angamba sing halamgani. Hai Yaima ga phimu setpa chama muktoga imungda yanthanare. Yaima na phimu setpa kuntrani phumukti hali adubu yaima dudi kanba ngamaroidaba phibamda sokle. Yaima sumagi angamba thakta siragadaba masabu kanjanaba lanthengnari cherakta mapanda morambaga Lairembiga du phimu setpa singdugi mamangda khangsongzong silei. Lairembi na morambada ibung nang yaima du kaluso. Moramba do kaigumna imungda nganglaga songsinki. Lairembi do phimu setpa singdu da yenglaga. Lairembi do phimu setpa singdu da yenglaga. Lairembi ado makokta machi ani thindore. Huya do sasat launa tumthore. Khuzil singdu sasat launa sangdore phimu setpa amana. Sidi karino ha.
mayam sibu kaino sibu angang thiba la kun nupi phajabi do natro ha ai khoi angam bagi nupi oini habado ado madi lai hingsabi oiram ledala hey nupi chalase somda yaimagi imungda yaimado morambana katil amada phamhallaga morambana phimu setpa singdu yendem soibugum soire aduga mapaldana lairembiduna phimu setpa singdu pharaga lamdana tap launa yam tamthina khotna hatba hore phimu setpa sing adudi lairembigi phibamdu ubada lauduna cheneri thang tenga loina hundokni phimu setpa amana hoima sidi hingsabi mayam chilo aisu chilo adubu lairembina phimu setpa singda loina khotna hatoklami somda somorambana imungadada lanmi singadu thangna yanduna loina hale adubu phimu setpa mi amadi nanthokduna lukhoigi manak tamna I naipum taina chenkre adubu chenkre phimu setpa dudi makhut animak amata yaudre makhut ani yaudravani padu lukhoigi manak yaukre adubu yaimadi morambana wahang amata hangba nangdana magi nupina lotliba maphamduda khudombi thilamlaga sikre morambana yaimagi nupida lokthokduna thokliba thaudoksigi maramda hangli thoinuna sumaram pumba loina haidoklami nahakina chado mi phatta lukhoina laukrabani bema mahak pu hingna thamgano moramba nangna noi khara thuna chalo ibema nahaki surungi thongdo lukhoina thingjin khibana hanba tare masu surungdugi maramda loina khangduna leiramle lausing yamna leiba lukhoini mahak pairki lausing yamna leiba mi oini aduna noi thinthaba tawdana surung lomda yam thuna chalo Morambaga Lairembiga do nuksit ki mang thana surungdam na chile adobu lukhoidi angang du pamlaga phimu setpa mi oi chawnga muka surungda changba horamle lukhoina angang du pamlaga noi khara mapanda leram surung sida changlakpa mi oigera sa oigera loin hato lao noi khara itungi lo sana gi surung adugi thongdo yam thuna thiduna sana lupa mayam du lokthokna butausi Lukhoidu angang du pamlaga surung manungda sana leiba nunggi thongdu thiba hokre aduga Lairembiga morambaga du surung adugi nunggi singthakta leplaga morambana moidi mapalda phimu setpa kaya nga halamlaga manungda changkhredana madi jar lawibu chingsigi matonda surung tabi yaba ahoba makhulama leibane maduda kungkhrisi thuna Moi anido aronba makhul aduda thuna kungki aduga somda lukhoidu sana leiba nunggi thongdu thengnare lukhoidu angang du pamlaga kanna nogle Hegi pandam phangle do taribra noi nunggi thongsi hangdone yengdana leiranu ne noibo Phimu setpa khara du nunggi thongdu phakpa laknari phimu setpa nipa amana shiri hangbu yade nipa amana amu shiri thongna teda mina phagi tawra mahana mu thajari Phimu setpa singdu nunggi thongdu phakpa laknaringe Lairembiga morambaga du surung mathaki ahobadagi dub launa songthari moi anina hektarakpaga nunggi thong hangliba phimu setpa kun thramukdu napi haibagum haidali morambana lukhoidu yamna ngakpa maithong amada sidi aigi isagi mamanina he angang do engonda pirong nipa aduni ai sinangi nipa oirabade adumna kaurakadabani Lairembi do wa ngangde lukhoi tamna paisinki lukhoigi phimu setpa singdu thang pairaga Lairembi tamna sensilai morambana phimu setpa singduda magi thangdu unglaga phaina chepna langsinki phimu setpa yangkhai muki mangak sing haino kenbagum kigeli lukhoigi mamangda Lairembiga lukhoiga angangdu munarei aduga morambana phimu setpa singa yanthatnari lukhoina munganune nangbu isase Ita ina oidoradi
ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ 이샤기 이샤 ngꯛꯇꯅꯦ ꯍꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯍꯪꯗꯅ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯦꯔꯥ 이바니ꯁꯦ ꯈꯥꯏꯅꯔꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏ ꯅꯪꯅ 이자 물리ꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯤꯒꯦꯔꯥ ꯄꯤꯔꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯤꯒꯦꯔꯥ ꯄꯤꯔꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯃꯆꯤ ꯁꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯞꯄꯒ ꯁꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯔꯒ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ 이씨 ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯟꯒꯦꯒ ꯇꯧꯔꯛꯏꯅꯤ 이씨 ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯗꯧꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒ ꯐꯨꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯔꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗꯨ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯞꯇꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯨꯉꯣ ꯍꯥ ꯀꯞꯇꯦꯅꯦ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯒꯦꯀꯣ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯜꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯕꯨꯛꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯧ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ 이랑 떠올가 레이르래 너 이 난간되기 탕도 아무 사도 야는 나래 모랑바나 앙앙도 르코이데기 탑나 라우라가 언덕나 농시크리다 앙앙으시디 모랑바나 마기 탕도 르코이데기 팟라우나 삿바가 르코이나 앙앙도 농디 농시바니 이보 아도 모랑바 아이 시라게고 댕 모랑바나 온통나 파기다나 시레다 누메 카라니디 라이렘비도 이봉나 아나바 라이앵비람미 농마니 모랑바나 라이렘비 아두가 앙앙 아두가 아시쿠마 팜마마다 부락투나 마코이 아훔도 팜리 라이렘비나 마사도 눅시나 팜리 앙앙 아두수 마마기 마북 탁리 마콩 마사도 링링두나 라이렘비나 모랑바다 아이수 깐비레 이사수 깐비레 아두부 아이나 이붕기 타위말 아마타 utpadi ngamdre aibu ibunggi karina laman singu haibage morangbadu anganga duda nushina yenglaga nangna singba ngamgadaba laman leirabadi singlamo aduga ngamloidaba leiragadi singlomgano lairembidu masada nushina yenglaga nghaklei aduga lairembidu khonjel ingna masagi mamaidu nalaga mapureba leitaba nupi amana masa leiba haibase taibang migi taibang pala sidadi noknei hangoi tukat sanay ko ibong aduga mapalay daba masa ama haibasisu taibang pan sida magi mamada oktabini hainay Lairembido morambada mapi ira chena mamon nok na yengzay moramba su lairembida pamsana yengzay makoy anido lai na piba angangdo nushina konminaduna asikpa mapamaduda yam nushina na paminari surungdugi manung da leiba umangdusu makoy anina hena siksinna senaminarami